Televidente, bon nochi. Bon bini na un otro edishon di A-News. Awe nos ta na 16 di yanüari di aña 2026. Mi nòmber ta Brenda Lake i ta un plaser pa presentá bo e siguiente titularnan. Partido M21 ta pidi splikashon riba seguridat, migrashon i turismo pa Boneiru. Qredits Boneiru ta kolaborá ku gobièrnu di Boneiru. Promé fondo pa transporte públiko di Boneiru a yega. Boneiru a alkansá nivel di okupashon pre-COVID bèk na 2025. Den un karta ku el a strukturá den diferente tópiko al kaso, señora Daisy Coffie, miembro di Konseho Insular di Boneiru pa frakshon M21, ta ekspresá su preokupashon serio tokante e desaroyo kontinuo di tenshon geopolítiko entre Venezuela i Merka i tambe e posibel konsekuensianan ku e situashon aki por tin pa e region di Karibe Sur i, pa mas spesífiko, pa Boneiru. Asina ku nos tur sa ku tin un situashon geopolítiko un tiki di tenshon i di atenshon, un tiki no, basta di atenshon den nos region ku ta trata spesífiko e situashon entre Venezuela i Merka, ku tin basta lunanan tambe kaba andando. Anto mi mi preokupashon mayó ta hopi hende di nos pueblo eyfo ta pensando ku Konseho Insular lo no ta mashá dunando muchu atenshon ni lo no ta mashá involukrá den e e henter e situashon aki. Òf ku tin di nan asta ta bisa ku nos no ta duna prioridat na e situashon aki. Anto pa ami tabata hopi importante pasobra mi ke pueblo mester sa eyfo nos struktura estatal no ta permití Konseho Insular di sali papia zomaar over di e tópiko aki, pasobra e tópiko aki no ta un tópiko di Konseho Insular, no ta un tópiko di e isla, pero ta un tópiko ku ta wòrdu atendé dor di Minister di Defensie i di i di Asuntunan di Eksterior na Hulanda. Komo nos ta parti di Hulanda, ta e minister ei ta papia pa nos, ta e minister ei ta tuma desishon tambe pa nos. Loke sí ta e kaso ta ku e ministernan aki ta den kontakto kontinuo ku señor Gezaghebber di Boneiru, kende nos tur sa no ta di Konseho Insular, e ta presidí Konseho Insular pero e no ta parti aktivo di Konseho Insular, pero e ta e persona ku ta laga nos pone asina aki representá e gobièrnu di Hulanda aki na Boneiru. Pues ku señor Gezaghebber tin e liñanan konkreto i estrecho kontinuo tambe tokante di e tópiko. Nos komo Konseho Insular ta wòrdu informá dor di señor Gezaghebber di e lokenan ku e por i mag informá nos. Ku ora nos ta papiando di un tópiko basta serio ku ta rekerí tambe su nivel di komo ta yam'é, vertrouwelijkheid, di konfiabilidat, no ta tópiko ku bo por sali zomaar kuné pafó papia tur kos ni papia kiko ku ta a lo loko tampoko. Pasobra esei tambe tin influensha riba kon e asuntu ta desaroyá i strategia i desishonnan ku ta wòrdu tumá dor di kualke partner òf banda ku tin den e situashon involukrá. Na mi konsepto, un dado momentu nos tin un par di luna awoki bezig, anto mi di no, mi ta kere ta bon pa pueblo sa, aparte di e biahanan ku señor Gezaghebber a duna su su, como ta yam'é, su su punto di bista of su informacion pa via di medianan social, mi ta kere ta bon pa for di Conseho Insular tambe haci cierto preguntanan cu señor Gezaghebber ta haña espacio den un reunion publico pa caminda cu si e por duna cierto Kontestanan mas kla, mas klave pa pueblo por tende via di e kanal di Konseho Insular i kaminda ku no por, ya, lo no por. Mirando nos posishon geográfiko pegá ku Venezuela i nos struktura estatal komo parti di Hulanda den Reino Hulandes, Konsehal Daisy Coffie ta konsiderá di importansia grandi pa trata e tema aki ku transparensia i ku urgensia. I tambe ku atenshon spesial pa seguridat, migrashon, ekonomia i nos turismo. Mi preokupashon pa ku e situashon ta ku Boneiru su situashon geográfiko ta hopi pegá ku Venezuela, meskos ku Kòrsou i Aruba. Esaki ta trese kuné ku danki Dios nos no ta sintiendo muchu kos aktivamente presente di e situashon aki na Boneiru, pero. E t'ei sí, no ta kita ku pasó nos no ta sintié, pasó nos ta biba nos bida diario basta normal te ainda, ku no tin un un menasa eifó di ku algu lo por pasa ku ta bai hasi un impakto i ku lo tin influensha òf lo por tin influensha riba nos bida diario akinan. Anto Esei, e preokupashon ei mi a vosifer'é den e karta, hasiendo preguntanan spesífiko riba e áreanan di migrashon, pasobra nos sa bon bon, nos ta para na sùit akinan mira e serunan di Venezuela. Dus nos por verwagt ku si kosnan eskalá na Venezuela, ku lo tin hende ta buska moda di skapa for di e pais i ku nan por yega akinan. Meskos ku nan ta yega Kòrsou, meskos ku nan ta yega Aruba, nan por yega akinanan tambe. Banda djesei bo tin tambe e momento ku bo haña bo ku migrantenan drenta akinan masalmente, kon nos ta bai handle, kon nos komo pueblo di Boneiru ta bai atendé ku un grupo di hende ku ta drenta na bòshi e momento ei. Kòrda mi no ta bisa ku nan ta drenta solamente Ilegal, no? Nan por drenta ilegal tambe, pero no lubida ku nos ta mará bou di leinan tambe di di asielverschaffing di Hulanda. Ku Hulanda bisa ku nos mester aseptá sierto personanan, gruponan ku ta buska asilo, nos no tin otro manera pa hasi ku asepta nan. Qredits Boneiru ta kontinuamente hasi esfuerso pa stimulá emprendementu bou di diferente sektor na Boneiru. Esaki ta inkluí tambe e sektor agrario di Boneiru. Milagros Brangton di Qredits ta splika mas di e proyekto aki. E Agri Proyekto ta un proyekto ku nos a inisiá for di 2023 ku Entidat Públiko Boneiru. Anto nos anterior Promé ku esei nos tabata den kòmbersashon mirando ki impakto Covid tabata tin riba e parti di disponibilidat di kombustibel, dus fruta, bèrdura prinsipalmente. Anto eri nos a yega na e akuerdo ei ku OLB ku nos ta bai inisiá e proyekto. E proyekto ta konsistí di dos elemento, un Agri Business Academy, kaminda nos a kue e un variante di nos Small Business Academy i agregá algun seshon i workshop spesífiko, e promé bia ku nos a hasiel spesífiko mará na e parti di agrikultura. I tambe tabata tin e agrilening kaminda e empresario ku ke bai krese òf inisiá den e sektor agrario por a fia un máksimo di 100.000 na un interes di 2%. Banda di esei e empresario aki tambe por haña un periodo di grasia máksimo di 12 luna. Normalmente nos periodo di grasia ta máksimo seis. Mirando e éxito e ora ei nos a kuminsá ku kòmbersashon ku diputado Wever pa por ekstendé atrobe e kolaborashon aki i el a aseptá nos proposishon, pues nos tin un ekstenshon riba e kolaborashon aki di tres aña mas kaminda nos ta sigui ofresé e produkto. Dus empresarionan ku ke bai kuminsá Pa ku nan negoshi agrario, anto esaki ta no solamente e hendenan ku ta aktivo den agrikultura òf krio di bestia òf un kombinashon, pero tambe hendenan aktivo den peska, no peska komersial ku bo ta djis bai tur anto piska ku hende, peska pa bo piska anto bende òf fungi komo proveedor pa esnan lokal ku ta sigui proses'é òf ta konsumí esaki direkto. Pero e personanan òf e empresanan tambe ku ta duna un servisio na e produktor primario. Bo por pensa un hende ku ta bora pos, un hende ku ta kumpra e produkto serka e kunukero pa e sigui bai proses'é pa e bend'é na e públiko. Dus e bo tin e hendenan ku ta hunga un ròl den e schakel promé, e produktor, dus nan ku ta hunga un ròl den e schakel despues. Dus nan tur ei tambe nos ta finansiá via di e agrilening pa asina den su totalidat nos ta spera ora ku e parti di produkshon i kresementu tambe den e sektor por ta sostenibel i tambe e por sigui desaroyá aun mas efektivo i mas mihó. Banda di esei, e ekstenshon tambe ta enserá ku un biaha mas nos ta bai organisá e Agribusiness Academy, e biaha aki si ku e enfoke mas amplio ku agrikultura. Dus esnan ku ke hasi krio di bestia tambe por partisipá, esnan ku ke hasi un kombinashon tambe por partisipá. Ainda nos ta pensando si nos ta inkorporá e parti di peska tambe pasobra e ta tòg un tiki diferente, pero básikamente e Agribusiness Academy ta pa tur ku ta kurioso pa ku oke kiko tur mi tin ku prepará mi mes, mi ta mi ta planta kaba, mi tin un kunuku, pero e kon mi ta bai Strukturá tur kos den un sistema di un negoshi pa loke ku mi ta hasi ta generá e entrada empresarial ku ami ke logra for di dje. Empresarionan agrario na Boneiru ta haña un empuhe nobo. Den un enkuentro konstruktivo, Credits Boneiru a uni forsa pa fortalesé e sektor di agrikultura ku enfoke riba sostenibilidat, profeshonalidat i futuro di produkshon lokal. Esaki ta un proyekto sumamente interesante. Nos a sera un akuerdo ku Credits, huntu ku direktor di Credits Milagros Blanken. Esaki ta un proyekto ku lo stimulá e sektor di agrikultura, foral pa personanan den ku den e sektor di agrikultura òf por ta kunukero kaba òf por ke kuminsá un proyekto òf un negoshi den sektor di agrikultura. Loke ta ku bo por hasi un fiansa Via di Qredits, OLB ta yuda sostené e fiansanan aki i bo ta haña un fiansa te ku 100.000 dòler pa un suma di òf un persentahe di 2%. Ke men e ta hopi mas barato ku kualke banko òf kualke otro fiadó di sèn riba merkado. Anto bo por haña e suma di 100.000 dòler aki pa un periodo te ku 5 aña. I den e 5 aña tambe bo por haña un periodo di grasia te ku 12 luna pa e promé aña di bo fiansa. Ke men ku esaki nos ke stimulá tur hende ku ta trahando den e sektor di agrikultura òf ke kuminsá un negoshi den esaki. Si bo no a kuminsá ainda, anto ta buskando un tereno, bo por hasi un aplikashon via di LVV pa bo haña un pida huurgrond, pa asina bo por kuminsá bo negoshi den e sektor di agrikultura. Anto si bo no tin e sèn, tur e kapital nesesario, bo por bai via di Qredits, ku tambe tin un Agribusiness Academy. E Agribusiness Academy aki ta yuda kualke persona ku ke start un negoshi òf ku tin un negoshi kaba i ke pa nan negoshi krese, nan por yuda nan ku, por ehèmpel, aplikashon di òf trahamentu di bo business plan, yuda bo wak kon bo por haña mas personal, yuda bo wak kon bo por hasi kualke sorto di stap den bo negoshi pa hasi un tiki mas grandi. Pues e ta dos parti. Na un parti bo tin e Agribusiness Academy pa yuda bo krese òf yuda bo start ku bo negoshi, i di dos banda bo por hasi un fiansa via di Qredits pa un suma te ku 100.000 dòler ku 2% rente pa un periodo di 5 aña i 12 luna di periodo di grasia. Diputado Anthony Weber a duna di konosé ku den kuadro di e Regio Deal e promé parti di e fondonan pa transporte públiko na Boneiru ya a yega. Segun Weber, e fondo aki lo wòrdu usá pa kuminsá traha riba e roadmap pa un sistema di transporte públiko sostenibel pa nos isla. Awor aki ya kaba nos a risibí e promé tranche di e fondonan for di Hulanda. Esaki ta den e asina yama Regio Deal, ku ta konsistí di seis diferente proyekto pa nos isla Boneiru. Un di e proyektonan ta transporte públiko. Nos a bini ku un roadmap kaba. E promé trayekto ta bira, por ehèmpel, for di Rincon, ke e promé bùs, e trayekto di e promé bùs ta kuminsá na Rincon i kaba te na Punt Vierkant. Pasa den tur e kayanan grandi for di Rincon pa yega den Punt Vierkant. Pa esaki nos a pone tur e fondonan disponibel, nos a risibí nan ya kaba for di Hulanda, dus e fondonan ya kaba ta disponibel. Nos tin un werkgroep ya kaba ku ta bezig ku e ehekutashon di esaki. Nos ta bezig ta wak pa nos hasi e destaho públiko, e openbare aanbesteding, pa nos por kumpra e bùsnan nesesario. Nos ke pa esaki kuminsá mas lihé posibel, mirando ku tin un tempu tambe pa e bùsnan por yega aki na Boneiru. I ainda bai e término, e periodo pa e promé bùsnan kuminsá kore akinan ta te ku final di Q3 di 2026. Ke men nos ta papiando ku pa òktober di e aña aki ya kaba e promé bùsnan tin ku bai kore rònt aki na Boneiru. Pa loke ta trata infrastruktura, kon prepará Boneiru ta ku esaki? Wak, nos no ta bai hasi e fout manera semper ku nos ta bai traha riba e infrastruktura promé, ke men e bushaltenan te kaba, ya. Dus awor aki ta importante pa busnan kuminsá kore. Una bes nos bestèl e busnan, pa e busnan kuminsá kore, ya nos ta kuminsá focus wak riba e diferente puntonan di infrastruktura, tur e kosnan ei, pero importante ta ku e busnan ta akinan i nan por kuminsá kore pa nan por kuminsá pika hende, piki hende i hiba nan kaminda nan mester ta. I ki ta e plan ekonómiko kaminda ku siudadano por hasi uso di un tarheta òf sierto karchinan ku lo ta bay usa? Kiko ta e plan ku gobièrnu tin pa esaki? Wak, nos ke hasi e mas pagabel posibel. Pues, souiso e ta bay bira un NV, manera kualke otro NV, pero nos no ta bay focus riba niun forma di ganashi. E NV ta pa simplemente pa por run e e e negoshi di e NV di transporte públiko, pa sòru pa e bùsnan t'ei, pa nan por wòrdu mantené i sòru pa e rutanan kana bon, sòru pa tur e bùsshofèrnan ta sinta den e bùsnan pa nan por piki hende na tempu. Dus esei ta e meta awor aki. Nos ta bai hasi e prijsnan mas pagabel posibel sin ku nos tin ku saka ganashi di niun forma grandi, simplemente pa e organisashon, pa e NV por sigui drai i sigui operá na un manera sostenibel. Grip por tin konsekuensianan serio, spesialmente pa hende ku tin diabetes, problema di kurason òf pulmon i pa personanan riba 60 aña. Angua kontra grip ta e mihó manera pa protehá bo mes. Joey van Slobbe di GGD ta amplia. E ta asina na momentu aki nos ta ainda den e temporada di grip di e virusnan respiratorio, tambe manera covid i verkoud. Pero na momentu aki na Boneiru nos tin kasonan si, nos a haña un par di kaso tambe den hospital, pero e ta rustig pa e tempu di e aña aki. Pero nos ta mira den otro paisnan, manera na e Tierra Fria, na Hulanda, pero tambe e islanan bisindario, ku e kasonan, espesialmente di grip, pero tambe di covid ta oumentando. Ki tipo di virus nos ta tuma nota di dje aki? Normalmente ta ta un tipo nos ta mira ku ta influenza A, pero ku dor ku no tin hopi kaso, tambe nos nos no a mira otro tipo di influenza ainda. Medidanan ku por tuma pa evitá kontagio, kiko nos tin ku hasi? Tin diferente kos, espesialmente pa e gruponan ku ta bai den ku ta kai den grupo di e personanan ku ta kai den grupo di risiko, ku ta e hendenan pariba di edat di 60, pasobra nos sa ku edat e weerstand ta baha. Bo tin mas chèns di haña komplikashon i e personanan bou di 60 aña ku ta sufri di malesanan króniko, manera suku, dus diabetis òf problemanan di pulmon òf di kurason. I lokual ta hopi importante pa hasi ku por yuda pa prevení grip, covid, verkoud, ta pa laba bo mannan bon ku habon, espesialmente ora bo a bai lugarnan públiko òf kaminda tin hopi hende. Ora bo ta malu, hopi importante pa keda kas, espesialmente si ta grip, pasobra grip ta hopi mas pisá ku e verkoud ku nos ta mira i tambe e covid ta mas leve ku nos ta mira. I ainda ketu bai tin sentido tambe pa e gruponan di risiko pa vakuná. I ora ora bo ta malu tambe pa ora bo tin ku tos òf nister, pa tos òf nister den bo èleboog. Pa loke ta e parti di melding ora ku bo ta malu na kas, kon esaki ta bai? Via di unda nos tin ku mèlda? Dòkter di kas tin un number spesial pa yama? Kon esaki ta bai? No, si ora bo ora bo ta malu esei ta gewoon via e kanalnan normal ora bo ta AO òf algu. Pero e hendenan ku ta kai den grupo di riesgo ku mi a menshoná, si nan ta bira ègt hopi malu nan tin ku tuma kontakto ku nan dòkter di kas. Pa evitá ku nan ta haña komplikashon. Joey van Slobbe a duna klaridat riba e síntomanan mas komun pa por rekonosé grip influenza i a añadí ku ta sumamente importante pa rekonosé e señalnan tempran pa asina por tuma medidanan adekuá na tempu i protehá bo mes i otronan. Tin tin proporshon no entre e diferente tin hopi kos ku ku wòrdu yamá grip. Pero grip ta ègt un kos, un malesa, dus un vírus ku ta kousa ku bo ta derepente bo ta haña kentura haltu, kalefriu, doló di kabes, doló den bo spiernan, despues un tos seko i hopi bia bo tin ku keda na kama òf e persona ta keda na kama por lo ménos 2 a 3 dia. Dus e ta hopi pisá. Esei ta grip, influenza. Verkoud ta hopi mas leve. Verkoud ta manera un kentura leve, un tiki doló di kabes, doló di garganta, un tos. Un tiki tos i e ta pasa despues di un par di dia. Pero no ta asina pisá ku bo tin ku keda na kama un tempu. I covid na momento aki tambe ta hopi leve, dus e no ta duna síntomanan hopi pisá, pero un bia mas pa e hendenan den grupo di risiko e covid sí por duna komplikashonnan ainda. Pa esei nos tambe tin e vakuna kontra di covid. I hopi importante e vakuna di grip. Ketu bai nos ta vakunando of e dokternan di kas ta vakunando kontra di grip. Dus tin sentido di tuma e vankua aki. Esei awor aki ta bai via dokter di kas. Pa loke ta trata e aktividatnan karnavalesko ku ta na kaminda lo ta bai tin hopi aglomerashon. Kiko ta e medidanan pa tuma? Sí, dus eigenlijk especialmente ora bo ta kai den e grupo di risico menciona pa evita echt hopi hende cu bo ta bin contacto cu cu hopi hende y tuma e e medidanan preventivo cu nos a papia over di dje caba y si bo ta malo dus por esey ta conta pa tur pa no bay den gruponan grandi. Bonhata ta informá ku pa aña 2025 Boneiru a logra un momento importante di rekuperashon dentro di turismo di estadia. E grado promedio di okupashon di hotèl a alkansá 66%, igual na e nivel promé ku e pandemia di Covid na aña 2019. Esaki ta resultá for di análisisnan resien a base di sifranan di prestashon ku e akomodashonnan ku ta afiliá na Bonhata a entregá. Den 2025 nos a yega e occupancy di 66% ku ta meskos ku loke ku nos tabata tin den 2019. Finalmente nos a alkansá esaki bèk, kual ta un resultado positivo. Mi tin ku nota na esei tambe mesora si ku nos no ta wak solamente, Bonhata no ta wak solamente e kantidat, pero tambe eigenlijk kalidat. Si bo wak den e sobrá di e aña bo ta mira ku den kwartal number dos ku kwartal number tres ta tin un bahada basta fuerte i esei ta un trend eigenlijk ku a bin nos ta bin ta mira pa e añanan anterior i e siguiente aña ku ta bin dus e siguiente aña e 2026 tambe awor aki ku nos ta den. Esei ta un punto di atenshon kaminda nos tin bai wak awor aki kon nos ta plama e kantidat di turista ku ta bin Boneiru pa henter e aña pa asina e ora ei e druk no ta solamente riba e laatste kwartal di aña i e promé kwartal di aña. Pa loke ta e sifranan aki, e benefisio den su totalidat pa ku turismo, konta mi esaki. Bon, di mes, si bo wak, si nos ta tuma esei komo punto, e punto di e resultado di e akomodasiesnan nos ta tuma komo punto di salida, pasobra na e momento ku e resultadonan ta positivo òf ta bayendo den bon direkshon, esei outomátikamente tambe tin un resultado positivo pa ku sobrá di ekonomia di Boneiru. E situashon ku tin na Venezuela pa ku e situashon ei kiko ta afektá nos di Boneiru kuné? Bon, di mes di tres di yanüari e tabata un un momento hopi hèktis, kual nos a tòg van op basta basta bon. E turistanan na haña nan informashon ku nan mester haña i tambe nos a duna nan e sintimentu ku nan ta bon na Boneiru akinan. Tambe nos akomodashonnan ta bezig ta haña hopi pregunta ku kon ta e situashon na Boneiru i nos ta duna nan e informashon ku nan ta hopi wèlkòm pa bini i disfrutá di loke Boneiru tin di ofresé. Pasobra si bo wak rònt awor aki nos ta nos ta bezig ta disfrutá di dushi klima, dushi laman. Tambe no tin n'e momentu aki algu ku ta pone ku bo no por disfrutá di bo di bo fakansi akinan. Anto esei tambe nos ta komuniká na e bishitantenan ku tin ku bin Boneiru. Ayera Fun Miles Boneiru a yama pabien na tur e ganadónan di Holiday Spin Campaign i a hasi entrega di premio na tur e ganadónan. Esaki tabata e promé kampaña digital na Boneiru ku a trese emoshon, alegria i hopi spin di Fun Miles. Auto nobo nobo! Cortesia di Garage Cordia y tambe no esey so e ta gana un aña seguro paga di nos hendenan di Enia y tambe e ta haña e credito pa gasolin na total di 500 dollar. Ok, abo mes ta miembro di Fenmas cuanto tempo caba? Hopi aña? Hopi aña, si, segun mi mas cu dies aña. Abo ta tin hopi entries, e cuater balanan, bo por a bo por a cera mas cu un? Si, mi a logra yena cinco, y net net di seis mi no a yega pa yena full, mi falta un un di e balanan. E bala mas grandi pa gana aki, esun cu bo falta laga aki na, of no? Masha pabien campeon, bo mester mi ta spera cu bo bay enjoy di e auto. Y naturalmente di parti Fernans danki pa a participa y danki pa ta miembro. Ok, masha danki. Un aplauso pa e ganador absoluto. Dal dos tres pito pa nos aki. Eso! Eso! Masha un aplauso! Dimitri ta den su auto nobo nobo. Ah, cortesia di Fernans su campaña Holiday Spin, un tremendo campaña. Y televidente, asina ki nos a yega na final di e edicion di A-News pa awe 16 di januari di aña 2026. Mi ta desea bo un feliz anochi y te otro siman.